Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ, nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ mú na na ndí msangi. Amen ó nyóla jówɛ lásu ó bôn bwa wɛ́ŋgɛ̄ di malá ó lâŋga ó kálata Levitiko bepasi ɓé lalo mwemba múlóndɛ́ mulálo. Ndé ná di maláŋgá mɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgeye Yehóva, dí lɔ́ŋgeye Kristo na tíŋgam tɛ́ ó ndolo. Na tíŋgam tɛ́ ó ndolo weŋgisan ndi títí. Di ndúɓɛ́ lám di kolo tɔ́ ɓɔŋgɔ ná síbí. Tɔ́ mú di ndé mutó mba na ɓɛ́ɓɛ́ na tɛ́tɛ́ ɛ́ mɔmɛ́nɛ́ á jái pé ényá ná sima máímɛ́yɛ́. Ye ndé elɔŋgá muléma, ɓá téá bisɔ́ ŋgénya ó tíŋgamɛ́ ó ndolo na wá ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Levitiko ɓepasi ɓé lálo mwembá múlóndɛ́ múlálo ótên e telá ɓɛɛ ná: Ó dín jaɓea lá masóma, á ɓole Yehóva ka jaɓea lá dísɛ diwɔ́ŋgí dí kudumán mieya na lɛ́sɛ̄ dí lalí mɔ́. Amen. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, moto o mbótɛ́ ŋgé mún mwembá mú mākwálanɔ́ je mbómbo bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ na mú mumbwéá ndé jaɓea lá masóma. Ótên ndé ɓá mátɔpeanɔ́ tóɓótóɓó, jaɓea lá masóma mudúɓedi á māwánanɔ́ ó nyóla biyémbé ɓé ndɛ́nɛ ka ɓanyaka níka. Wa wáná sɔ́ tɛ́ mɔ́ eyala é makwálísánɛ́ bisɔ́ ná ó mbúsá kɛ́ ɓɛɛ lá nyíŋgó áō ŋgéghé ná yáŋgámɛ́ ndísabɛɛ́ ye ndé diwɔ́ŋgí dí kudumán mieya na dí lalipɛ mɔ́ dí ɓátámɛ́ ó ómɔ́ nyáō póndɛ́ iwɔ́ lé nátɛna ó ɓataɓata nyá eyo kanyɛ ndé e yembla ná jaɓea sepón dîn lá masóma dí ɓélá ɓɛɛ ndé ó wá moto ó tétena áō, ó tétena áō. Yé tɛ́ ná dí sí mawá ó tétena áō epólo é tití. Ndé dí tɛ́ŋgɛ́ pɛ́ ndé ó dísabɛ eɓánjá lá wá tɛ́ ó téten ndé dísabɛ mwámbi mwáō mú mondéá nátɛna ó ɓojá ɓwá sáŋgó niai é māpɔyɛnɔ́ ndé mɔ́ kɛ numbá pwɛpwɛ. Ndé jǎla ɓɛ́ lá tɛ́tɛ́ pɛ́ dí bupɛ́ na ɓɔpsɛ lá lá nyólo. Eɓánjá níka nyɛ a léɛ́ ndé ná a kasí jaɓea. Tɛ́tɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó ŋgwanɛ o wá na mbá na ja wánéá tɛ́ mɔ́ jaɓea lá masóma dí wé ndé bisɔ́ ó muléma. Ŋganyɛ́ na tɔ diá lásu láŋgámɛ́ ǹtɛ́ ó tôm mbisɛ mɔ́, muléma mwásū mú ɓɛ́ bisɔ́ ó diá ná di sí ɓwá nyɔ́ŋgí ó díanɛ tɔ lambo kɛ́ dikwádi ná la kwálísánɛ́ tɛ́tɛ́ ná á Yehóva disómbwa. Á na mseya láō ó dina lá Yésu Kristo. Amen. E tɛ́ŋgɛ́nɛ Nyambé wekɛ ná ná ɓole o wá masóma. Ndé ó dín ɓola lá masóma, ó ŋgwánɛ́ pɛ́ mɔ́ na mɔ́ nyásū tɛ́ ó biya. Obola wa masoma kata bepopo basu. Na disele bemba kina mama wande biso njiba mlema. Ndedi biye pe obola wa mama soma. Tongwe na njeye na jale dino. Nde njeye na dibeno. Nde na njeye na jeno. Ya. Ninka e be biso jemea na ndoti nde na doi onyola bunyate. Na masosme watete onyola mikusa na bana banyuwe. Na masosme wa onyola bato babeboa na onyola baboedi bola babodi njabea. Na masosme owa asango onyola ndambi ya te. Na belewa na mulema mwese onyole kombwasu. Tese baboledi bongo. Tete tese baboledi bongo. Na baswenyolo okanda nelada na omuka onyola yene kombo. Eselena na bakedi alongola muyao. Mwemba mwena mwende bebokedi bongo. Lele ngumango olongela olabunyate. Tete wandewe loba la bebukedi lele ngumango. Ndena mubiye obolawa masoma na mulema mwese o Kristo Yesu. Amen.